Nini loge de phai. Chwng oro si. Nwng tamo Asis. Nini loge de phai. Borok omo si do. Omo si bo bai hino bo khar ha. Asis bai hinkhe. Nini bo khe tamo? Prakash. Prakash bai hinkhe? Basanti. Basanti. Chini bathong si ta ang parents rok. Nwng hinkhe tamo khar phaisa. Nini ama songno sai de man bo phaimani. Sure da? Confirm. Nini hi kudi bank abo. Nini bihik bo Manikani no? Nini bwsa Manikani. Nini bara khe? Nini bara khe? Nini kono bangma khapa. Asis. Sati ni chwrai tongo. Bwswk 10 bosor wngni hai no? 4 bosor. 4 bosor. Mai khe nwng bwsano khairok de, 4 bosor ni bwsano khibi kha. Khairok da? Wngkhe tamni khibi kha sa? Nini bwsa buda buno no? Buo, bwswk bar bukha? Bono salama lab kwrwi. Chuwak nungya de bu? Chuwak nungbo bu, kaijak bo, no, kisa masa kaijak bo bu. Kisa kok rok sa khe yak sok. Aro bu bo nung bo. Kese kese kutuk sapu, kese kese le le ku. Bon bo problem se ma businai bole, bo khar phai ha khe ba. Bo to agini kok si bole. Agini kok ya. Bujak to kha se wani thasa ang ma phaija. Hingke tang tang khar phai nang ba. Bini bwswk bosor? 21. Nini le? 19. 19. Aadhaar card to? Ni abo torok siu. Khe bo Aadhaar card kwrwi. Ani document to apply din jani sai phai di. Tamo bo Aadhaar card to document soro phai jani rok. Ni tamo phai le bo. Borok ni room o ta. Train bai de. Oh, room o tongo. Oh, ang bo bike flight kamai. Tamo document rok phanti phai asla kaisa. Bike proof manai ang bo ato bo ni jo soro ni. Phone tai rok bai borok tong sini bo. Phone rok bujak tong. Yeah, we will get the confirmation. There is a lot of cases coming in and we don't know. Chini thani aswk case sal bat kwrwi khe omo phaikha. Chini dopha aswk lasima singsa chini oro phai si chwng to phano aswk tonwi tonwi mano. Jodi omo oino jaga thangwi sogwi khe biyang sogwi no chwng nijeno sai maya. To chini dopha bwswk lasima singsa wngma tong sai mano. Sabo sani number bole. Bon baba ni. Naragrani. Tini soi paper o soi rok nai hwnwi do. Hwnkhe, tamo ama to soi ya rwjak, kak nai hwnmani soi rok nai hwnmani soi rok rwya, dala se sai tongo ano. Soi rok sabo dala sani nama da sai. Ani jwla sao. Ta ani ama baba to no saya boi, se kani khogwi khe kaisa paper rok dorkhasto o. Kakoleni hi ang cycle hwnkhe ang borok naising tongo ta. Naising mani no ang bwsai to giyan mai tongo. Bole nono hajakmani su bwsa hachal ni se phai. Oro jaga phai na phai tongo. Boni karon hai to bono ang biyang biyang ja kiriwi si banai ma tongo. Bole swkang phuru nok na lai dro. Haga tong ke tan hai wng bo. Kok khe hai si da swnglai gra di. O ta Asis bai ni bwrwi no swba thepa bono kisa swnglai gra di. Swba thepa? Swba thepa bono. Contact ma khe Asis bai. Bono se swngdi me. Facebook. Nwng ta sa nwng sadi. Chwng Facebook twi manlai. Nini Facebook ni account bo nwng sadi. Where's your phone? My phone is video. Oh no, shit, it's all about Facebook. Facebook, Instagram has all belai no ekdom spoil khlai khibai khe jotono no tabuk tam sini sabai nai. Norok Facebook khlai, wansuk lai liya, kaijak wngwi bwsa manjak wngwi saisi wansuk lai liya. Nini cherai de to? Nini bo cherai tongo? Nini ID sala. Bwswk boyas wngkha nini cherai le? Asis?